Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani madzulo lero pa 25 December 2025. Tindizi komanso zina zambiri tiyendekhala limodzi. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka mafuno abwino a Khrisimisi ndi Nyuwere kwa Malawi pamene akhristu lero akukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati chimusankhireni ngati mtsogoleri iye ndi boma lake akhala akuyika chidwi pofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, ndalama zakunja, mafuta agalimoto komanso fetereza. Profesa Mutharika wapemphanso Amalawi kuti akondwerere nyengoyi mwamtendere ndi kukhala anthu olimbikira komanso okonda dziko lawo mu chaka chomwe chikubwerachi. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira chipatala cha Nkhoma Mission kamba kopereka thandizo la chipatala la pamwamba komanso kuchepetsa imfa za amayi pobereka. Izi zikutsatira malipoti oti chaka chatha ndi mayi mmodzi yekha yemwe anamwalira ndipo chaka chino ndi asanu ndi atatu kamba koti ambiri anali atsikana achichepere. Austin Fukula ali ndi zambiri. Ngati njira imodzi yosangalalira chikondwerero cha nyengo ya Krismasi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wachereza komanso kupereka mphaso kwa amayi omwe akuyembekeza kukhala ndi ana komanso omwe abereka kale ana. Mchigawo chakummawa amene amafika mchipinda chochirira kuti ana anayi atabadwa ndipo mmodzi mwa anawo yemwe ndi wamkazi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anamupatsa dzina loti Jeni. Apatu Dr. Ansah omwe anabadwira pa chipatalachi kuphatikizapo mwana wawo woyamba ati ndokondwa ndimene chipatalachi chikugwirira ntchito zake monga kumapanga okha mpweya wa oxygen omwenso kuthandiza zipatala zina zaboma mdziko muno. Justice Ansah ati pomwe akufunira Malawi onse mafuno abwino a nyengo ya Krismasi komanso chaka chatsopano anthu amulandire Yesu monga mpulumutsi wawo. Ndaphunzirapo zonena kuti chipatala chino si chipatala chokhaya choti anthu adzikhala treated, koma ndi chipatala imene amatchula referral hospital. Ndiye kuti sichikugwira ntchito kunkhoma kokha kuno, koma anthu amachokera m'madera ataliatali komabwera kudzathandiza thandizo, kudzalandira thandizo. Komanso chipatala chino ndi teaching hospital, ndi kumene akuphunzitsa manesi, madokotala, masajoni. Ndiye ndikuona kuti chapita patali kwambiri. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi Dr. Vincent Moyo anathokoza chifukwa cha mphasozo komanso anadandaula kuti chipatalachi chomwe boma limalipira theka la ogwira ntchito chikufunika ogwira ntchito ena owonjezera kuti azitumikira bwino odwala. Nalo vuto la magesi ati limatsautsa ntchito za chipatala kumaloku. Choyambirira kupita kutsogolo tikanakonda kuti aboma ngati mene anapangira zimene timanena kuti staff establishment review ya zipatala za boma kuti imeneyoyo zipitirire ku zipatala za tchamu. Zinangoyambika koma tikufuna kuti mwina zimenezo zitatheka chifukwa chokuti zipatala zizikukula, maservices amene akuperekedwa ndi ochuluka amene kalero kunalibe kwa anthu ake opereka zimenezo. Ndiye tifuna kuti atatiunikira kuti aonjezere anthu amene tikuyenda kukhala nawo komanso atithandizire kuti tipezere anthu antchito kuti tikhale ndi anthu ochuluka kuti tipereke chithandizo choyenerera. Chipatala cha Nkhoma Mission chinayamba kugwira ntchito zake zaka zoposa 100 zapitazo ndipo pakadali pano chimathandiza anthu pafupifupi 100,000 maboma a Lilongwe komanso Dedza. Koma malinga ndi Dr. Moyo, chiwerengero chimatha kufika 400,000 odwala ochokera maboma ena akabwera kuzalandira thandizo. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nduna yaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu a Mary Navicha ati munyengo ino yokondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu komanso chaka chatsopano ndikofunika kwambiri kupereka thandizo la zakudya ndi zinthu zofunika kwa anthu osowa komanso omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana kuti nawo asangalale mnyengoyi. Ndunayi yanena izi pa mapemphero apadera omwe mpingo wa Glorious Light International Church unakonza pomwe umaperekanso zakudya kwa anthu omwe ali ndi ulumali. Zambiri mu ripoti ili la Mike Kalumbi.
Polankhula pa mapempherowa ana Vicha ati munyengo ino nkofunika kutsogoza chikondi popereka zinthu zosiyanasiyana monga zakudya kwa anthu osowa. Iwo apempha anthu osiyanasiyana komanso mipingo kuti adzithandiza anthu osowa munyengo ino. Tizoona tikuyenera kukondana wina ndi nzake chifukwa Yesu Khristu amene tikukumbukira kubadwa kwake lero iyeyo ndi chikondi, ndipo amatiphunzitsa ife kukondana wina ndi nzake. Chikondi chenicheni ndi chimenechi, kusiya zokoma zathu kupatsa ena amene ali ndi osowa. Mwaona pano anthu aulumali, anthu akhungu la chalubino aja pano asangalala, alandira mphoto, alandira mphatso. Zimenezi ndi chizindikiro chenicheni chosonyeza kuti pano pa mpingo pali chikondi. Mawu ake Bishop Simama ati anachiona cha nzeru kuti afikire anthu aulumali ndi chakudya komanso zinthu zofunika pa moyo wawo ngati njira imodzi yokondwera kubadwa kwa Yesu Khristu. Ife chimene chatipangisa ndi chikondi, chifukwa mwana wa Mulungu ayenera kumasonyeza chikondi. Chikondi sungasonyeze ndi kuyankhula, kumasonyeza ndi machitidwe. Ndi zimene tikuchita izi, we are just showing kuti tikuwakonda anthu kwambiri. Chifukwa Ambuye Yesu ndi amene anatikonda ife kuti pasa zothekera zimene tachita lero. Ife tiyenera kumasonyeza kuti timakonda anzathu, because ngati mtu ndi Mulungu mumtima mwako, Mulungu wako azionekera ndi action ndi zochitika zako kwa anthu ena amene ali ndi zosowa. Munyengo ino yokondwera kubadwa kwa Yesu Khristu komanso chaka chatsopano, mipingo komanso anthu osiyanasiyana amakhala ndi zochitika monga mapemphero komanso kuthandiza osowa. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Bungwe la Saulos Kraus Chilima Foundation lapempha anthu akufuna kwabwino komanso kampani kuti zifikire ndi thandizo losiyanasiyana mzipatala nthawi ya chisangalalo cha Christmas ino. Wapampando wa bungweli Mary Chilima wanena izi atapereka thandizo la chakudya ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Polankhula pamwambo Mayi Chilima ati akugwira ntchitoyi potengera momwe amachitira malemu Dr. Saulos Chilima kuyendera ndi kucheza ndi odwala mzipatala nthawi ya Christmas. Thandizo ngati lomweli aliperekanso ku zipatala za Queen Elizabeth Central ndi ku Blantyre komanso Mzuzu. Mayi Chilima akufotokoza. SKC Foundation munyengo ya Christmas ino yapita ku Mzuzu Central Hospital, kuno ku Kamuzu Central Hospital ndi ku Queen Elizabeth Central Hospital kupitiriza zomwe ankachita malemu Dr. Saulos Kraus Chilima amene ankazungulira mzipatala nkumasangalatsa anthu odwala pa tsiku la Christmas. Ndi tinachiona chofunikira ngati foundation yawo kuti nafenso tipitirize ntchito zawo zabwino zimenezi. Anthu ndikuwalimbikitsa kuti asataye mtima, tikudziwa kuti si chinthu chosangalatsa kukhala mchipatala pa Christmas, koma tikuwaganizira, tikuwapempherera, tikuwafunira onse kuti achire mwansanga kuti chaka cha nyuwani tilowe tonse pamodzi mosangalala. Komanso ndikudziwa kuti mavuto amene amakumana nawo ndi ambiri, ndi ndikupemphanso anthu amene ali ndi kuthekera kuti atithandizire ife mwina sitinathe kukwanitsa zonse, koma amene angathe kukwanitsa nawonso abweretse mawa lino kuti anthu at least tikhale ngati tathandizako pa tsiku limeneli. Mawu ake mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central Dr. Amos Nsekandiana wayamikira bungweli kamba ka thandizoli. Ine nene kuti ndife okondwa kwambiri kuti SKC Foundation atiganizira phatikizapo ndi zipatala zina. Ife takhala nawo chipatala chimodzi chimene chikupindula kuti pa Christmas mapatient athu komanso anthu ogwira ntchito mchipatala nawonso ayimve Christmas, kuti Christmas ili bwino kwa basa. Ndimanena kuti ku chipatala sikumanda, kuno kuyenera kukhala malo achilimbikitso komanso malo achikhulupiriro oti anthu azitha kuona kuti ndithu moyo atha kukhala nawo. Kuno sikumanda yayi, abwere athandize, acheze ndi ana, awasangalatse ana, abwere acheze ndi anthu ena akuluakulu odwala mchipatala. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Tauni ya Limbe mu mzinda wa Blantyre tsopano yayamba kubwerera mwakale. Izi zili chomwechi potsatira ntchito yochotsa mavenda omwe amagulitsa zinthu zawo m'malo osavomerezeka mtauni. Charles Pensulo anakayendera tauni ndipo watipatsira ripoti ili. Kuchokera mwezi watha, tauni ya Limbe yomwe ili kumwera kwa dziko la Malawi yakhala ikukonzeka kuyamba kuoneka mwatsopano. Mavenda omwe akhala kuchita malonda malo osavomerezeka komanso misewu ya mutauni ayamba kuwabwezeretsa kunsika. Mbuyomu munthu kuti alowe mutauni ngakhale kudutsa misewu yake amachita mantha chifukwa cha kupanikizika. Pakadali pano kuyenda mwachisawawa kwa mavenda kwachepa ndipo ntchito za malonda zayamba kuchitika mwadongosolo. Anthu komanso galimoto akutha kuyenda misewuyi mosavuta. Izi
zakondweretsa anthu ambiri kuphatikizapo membala wa bungwe la amwenye la Asian Community Afadiki Sidiki omwenso ali ndi kampani mderali. Ifeyo timabwera kulimbitire timakumana ndi anthu nyamata athu ogwira ntchito komanso general public ndiye naganiza kuti sanitation ikakhala wonongeka zikakhala uve zambiri mu town zimapitiriza kupanga zinthu zosathandiza. Tsiku lililonse tawuni ya Limbe mumachitika za umbanda ndi umbava kuphatikizapo ngozi zapansewu chifukwa choti mavenda amayala zinthu zawo m'mbali mwenimweni mwa misewu. Koma ndi dongosolo lochotsa mavendawa zinthu zayamba kuyenda bwino monga momwe akufotokozera wachiwiri kwa ufalitsa nkhani za polisi ku Limbe Asamu Kajole. Feso apolisi zithandizira kuti ntchito yathu ikhale yochepa pamene mavenda akungopezeka pena paliponse mwachisawa tawuni imakhala yodzaza. Ndiye kuti chifukwa chakudzaza kwa anthu kuja anzathunso otolatola amapezerapo mwayi chifukwa chachuluka anthu pali chipwirikiti. Tsono anthu aja akachotsa malo osayenera kukhala malo oyenera bwinobwino zipangitsa kuti tawuni mukhale moyera. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman ndi wakugwira ntchito yochotsa mavendawo. Atangosankhidwa kumene pa udindo wa meya wa mzindawu, Jomo Osman anayamba kuyendayenda mu tawuni ya Limbe ndi kuletsa mavenda kugulitsa katundu mwachisawawa kuti zinthu zizichitika mwadongosolo. Meya simeya wa tawuni mokamuna limozungulira Blantyre City akati Blantyre City kulindira ndi kuli Chilimba kuli Misika onse mutendamo tondemo kuti anthu akupanga bwanji mabizinesi awo. Malinga ndi Jomo Osman, ntchitoyi ipitilira m'misika ina ya mu mzinda wa Blantyre ndi cholinga choti misika yonse mu mzindawu muzichitika zinthu za dongosolo. Meya simeya wa tawuni mokamuna limozungulira Blantyre City akati Blantyre City kulindira ndi kuli Chilimba kuli Misika onse mutendamo tondemo kuti anthu akupanga bwanji mabizinesi awo. Zikhale zokhazikika kuti misewu ya Mulimbi izikhala yosavuta kuyendamo komanso anthu asamaope kupita ku Limbe. Ena akudikira kuti aone Limbi ikubwerera mwakale. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Bungwe lomwe sitaboma la Better Oak lakhazikitsa ntchito yake yothandiza osowa ndipo gawo loyamba la ntchitoli inali yotchedwa Christmas of Joy yobweretsa chisangalalo cha Krismasi kwa mabanja osowa komanso odwala mzipatala za mu mzinda wa Blantyre mu nyengo ino ya Krismasi. Ntchitoyi yasonyeza kuti madera a mtawuni muli anthu ambiri omwe akumana ndi mavuto akusowa kwa chakudya ndi zinthu zina zofunika kwambiri pa umoyo wawo. Arthur Chokoto akutipatsira nkhani yonse. Pansi pa ndondomeko yomwe mutu wake ndi kugawana chimwemwe kulimbikitsa chiyembekezo, bungwe la Better Oak lagawa chakudya ndi katundu wina ofunikira kwa anthu osowa a mu mzinda wa Blantyre kudzera matchalichi omwe linasankha komanso ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Queens. Cholinga chake ndi kuthandiza mabanja omwe akukumana ndi mavuto azachuma komanso matenda mu nyengo ya chikondwerero cha Krismasi. Bungweli linafika ku matchalichi a Mount Carmel CCAP, Malawi Assemblies of God Beraka International Center, Light of Life Global Assembly komanso St. Columba CCAP kumene amapereka matumba akatundu wa thandizo losiyanasiyana ndi macheke osonyeza kuti apereka ndalama zokwana 2 million kwacha pamalo aliwonse omwe athandizawo. Peo ndife onyadira kuti 25 at least alandira kenakake ndi anthu amene wasankhidwa kuchokera mpingo wathu uli ndi ma zone divisions. So ena amati Miraga, anthu amene wasankhidwa from various Miraga kuti alandire mphatso zimenezi. Mpingo umayindikika kwambiri kuyang'ana pa spiritual growth ya munthu kuti no munthu umuyang'ana wa mwauzimu komano timakhulupiriranso ngati anthu amene tikutumikira Mulungu kuna kuti no munthu tiyenanso kumtumikiranso kuthupi. So pano a Better Oak abwera mbali imene area imene yotumikira munthu kuthupi. Zithandizo zote zitati zibwera chifukwa ndi anthu ambiri amene tikwafikira akuti tiwathandize koma timaperewedwa. Ku chipatala cha Queen Elizabeth Central, mamembala a Better Oak anapeza kuti odwala ambiri komanso osamalira akufunikira thandizo kuchokera kwa anthu achifundo.
kuti ambuye alemekezeke ndikukweze kufa chimene sitimadziwa kuti tifika malo ano komanso tilandira thandizo ngati limene mwatipatsali. Mavuto amene timakumana nawo m'chipatala monga ngati toilet ndi imodzi komanso bafaso ndi imodzi. Lero zimene timagwira ntchito yayikulu ndi azimayi. Lero timavutika kuti tani tizibukazi yese tisambe kuti titani mavuto amene ali pa chipatala ndi amenewo. Mavuto tili nawo ambiri ngati chipatala komanso ngati kwa odwala athu makamaka kunkhani ya chakudya chifukwa chipatala chathu chimayang'anira mapeshenti ambiri ena ochokera kutali. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Better Org ku Malawi ya Bridget Mbeya, kudzera mu ndondomekoyi ali ndi cholinga chothandiza kubwezeretsa ulemu ndi chiyembekezo kwa mabanja osowa. Tinazindika zoona kuti munyengo inoyo kuli anthu ambiri amene amakhala kusangalala akupanga zinthu zosiyanasiyana koma satha kukumbukiranso anthu amene ali ochepekedwa. So ife ya Better Org tinachiona chinthu chanzire kunena kuti pamene tili munyengo yosangalala inoyo ifeyonso tikati kukumbukira anthu amene ali ochepekedwa amene amapezeka m'mipingo yosiyanasiyana kapena amene amapezeka mchechi kapena amene amapezeka so mzipatala kuti tikati kuafikira ndi kuwathandiza pamene palibe wina yense amene akhoza kuwathandiza ife tikati kuwatani kuwathandiza. Bungwe la Better Org lili ndi mamembala ku Malawi komanso kunja kwa dziko lino omwe alodzipereka kuthandiza kuthana ndi mavuto osiyanasiyana monga njala, umphawi komanso kuwonongeka kwa chilengedwe. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati boma laonjezera nthawi yomwe ziphaso zaunzika zomwe nthawi yake yogwirira ntchito inatha kufika pa 1 January mchaka cha 2027. Malinga ndi chikata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu wa kubungweli Patrick Machika, ziphasozi zikhala zovomerezeka kugwiritsidwa ntchito mu nthawi yowonjezerayi. Chikata chapitirizanso kufotokoza kuti izi zithandizira nthambi kukhala ndi nthawi yokwanira kumalizitsa kutulutsa ziphaso zatsopano zokwana 2 miliyoni zomwe sanazipereke kwa anthu. Pamenepa NRB yauza maunduna ndi nthambi zonse zaboma komanso makampani kuti azivomereza kugwiritsa ntchito ziphaso zomwe nthawi yake yogwiritsa ntchito inatha mpaka na mchaka cha 2027. Unduna wa zantchito wati sunathetse mgwirizano wake wotumiza achinyamata mdziko muno kukagwira ntchito ku Israel kuti akuunika za ndondomekoyi pofuna kuonetsetsa kuti onse omwe akugwira ntchitozi ndi otetezedwa komanso akathe kukhala moyo wabwino. Ofanisa nkhani kundunawu Tabu Kauye wati kauniuniyu cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ikugwirizana ndi mfundo zokomera dziko lino komanso kuteteza maufulu a anthu. Zambiri mulipotirira Alofisha Fisha kumakwerenga ndi Telson Magombo. Akauye ati unduna wa zantchito ndi ena ukhazikitsa malamulo omwe athandize kwambiri anthu omwe akutsaka ntchito mayiko akunja. Iwo ati malamulo atsopanowa aonetsetsa kuti Amalawi omwe akukagwira ntchito kunja ndi otetezeka komanso kuti mwayi wa ntchito omwe Amalawi akupeza ukugwirizana ndi masomphenya a dziko lino. Pakanali pano undunawu ukuyankhula ndi nthambi zina zaboma zokhazikika kuonetsetsa kuti ntchito yonse komanso ndondomeko wonse komanso magwirizano onse amene alipo okhudza kuwatumiza Amalawi kupita mayiko akunja zikugwirizana komanso zili kulingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Izi zindikuonetsetsa kuti Amalawi ali otetezedwa pamene akugwira ntchito. Komanso undunawu uli ochilimika komanso uli olimbikira poonetsetsa kuti ntchito yonse komanso ndondomeko yonse ya kutumiza Amalawi kupita mayiko akunja ili ya chilungamo komanso yotetezeka. Akauye atinso kupita chitsogolo boma litengapo gawo lalikulu pofuna kuteteza anthu omwe ali ndi chidwi chokagwira ntchito m'mayiko akunja. Pa mgwirizano wake ndi dziko la Israel, dziko la Malawi likuyembekezeka kutumiza achinyamata 3,000 okagwira ntchito ku minda yosiyanasiyana. Pakadali pano Amalawi 1,000 ndi omwe alembedwa ntchito kudzera ku undunawu komanso mabungwe ena.
alimi komanso adindo amboma la Thyolo ati ali nchiyembekezo kuti kuonjezera ndalama za thumba la chitukuko la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha kuthandizira kubwezeretsa mchimange ulimi wa nthochi omwe unali ochuluka kwambiri m'bomali. George Banda ali ndi nkhani yonse mu lipotili lomwe akuwerenga ndi Jean Chisamba. Mzaka za 1980 komanso 1990 ndera la Molere komanso madera ena monga Thekerani m'boma la Thyolo ndiko kunali kulikulu la ulimi komanso malonda a nthochi m'Malawi monse muno. Galimoto zikuluzikulu zambiri zodzaza ndi nthochi zimaoneka m'mizinda yosiyanasiyana ya mdziko muno kupita madera ogulitsira nthochizi. Komatu zonse zinatha kamba kakubwera kwa nthenda yachisaka yomwe inasokoneza kwambiri ulimiwu mpaka pofikira anthu ochita malondawa kumakatenga nthochi mdziko la Mozambiki zomwenso zinachititsa kuti chipatsochi chikwere mtengo mdziko muno. A Frank Kanyosa ndi mulimi wa nthochi ndipo akukumbukira momwe zinthu zinalili m'masiku ambuyomu. Kuno timatcha kuti Thekerani timangothekerani kuti kupantira timanya kuti Thekerani onera kunoko mapita mathipi a nthochi anthu agwa magalimoto ndiye napeza chisaka sichabwera kunonga nthochi zonse ndiye azilangizira tithandiza njira izi ndizi zimalephereka. Nthochi poyamba timatha kugulitsa chitime chimodzi nkhatichi timatha kugulitsa nthawi imeneyo mwina 500 kwa pano nthochi imene zinde kuti zakwera mkoko umene nkhati umene taonapo titha kugulitsa 15,000 koma mmene zilili panopo sizikuyenda bwino chifukwa zokudya zimene zovutikira. Koma malingana ndi alimi a nthochi komanso adindo m'boma la Thyolo pali chiyembekezo komanso chikhulupiriro kuti ulimiwu utha kubwereranso mchimake kamba kakuonjezera kwa ndalama ya thumba la zachitukuko la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha. Boma lachita bwino kwambiri chifukwa alimi ambiri akulephera kukonzesera kubwezeretsa nthochi imene mbuyomu kunali matenda achisaka chifukwa chakusowa ndalama. Ndiye ngati boma lapanga choncho ndikuti tikhala alimi ochuluka kwambiri amene tingabwezeretse nthochisi. Komanso munthochi mukusowekera ngati mwina manyowa ndikuti no chifanyana kuti ndalama imene ijayo atithandiza ife alimi tingathe kumaweta ngati nkhuku kuti tizipezanso manyowa othira kaganizidwe kabwino malinga ndi kusintha kwa nyengo. Chifukwa nyengo inasintha tisamangobwereza ulimi okhaokha ngati wachimanga umene sitikupindula nawo. Panopo tikuyenda pamutu oti tisinthe kaganizidwe pamene nyengo ikusintha ifenso tisinthe mwina kumayeserera ulimi ngati wa nthochi tithanso kumachita bwino. Tofuna kulimbikira kukira ntchito kumunda kuti tisamalire nthochizo kumazilimbikira ndiye kuti munthu upeza thandizo. Mlangizi wa zaulimi ndera la Masamba Anjati a Christopher Kamweza anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalama za muthumbali zipindulira anthu ambiri kuphatikizapo alimi ambiri a nthochi mderali. Mukudziwa kuno ku Thyolo makamaka kuno ku Masamba Anjati PA alimi amadalira kwambiri nthochi ndipo chifukwa chakubwera kwa chisaka cha nthochi lapangitsa kuti miyoyo ya alimi ambiri ivutike chifukwa kuti mmene kunena kuti amadalira ulimi wa nthochi kuti alipirira ana school fees komanso kuti apeze chakudya amadalira nthochi yomwe. Ndiye chifukwa chakubwera kwa thandizo limeneli lithandiza kunena kuti alimi minda yawo yambiri abwezeretse nthochi zawo komanso zithandiza kunena kuti pamene akubwezeretsa nthochi zawo zithandiza kunena kuti so chakudya pa khomo chikhale chokwanira komanso athandizenso anawo kualipirira school fees komanso kumanga manyumba abwino. Mawu ake mkulu ona ntchito za ulimi m'bomali a Jackson Mvuladziko anapempha anthu a m'bomali kuti asinthe maganizo nkuyamba kutenga ulimi ngati zina mwa ntchito zikuluzikulu zomwe zingagwiridwe pansi pa thumba la CDF. Ndithu kubwera kwa 5 billion imene CDF kutha kulimbikitsa ulimi umene wa nthochi chifukwa zilipo zinthu zingapo zimene zikupangitsa kuti choyambirira ulimi wa nthochi walowa pansi chifukwa cha matenda chisaka cha nthochi. Ndiye tikuziona kuti titha kukhala ndi misonkhano yowauza alimi ubwino wa kudzula mbewu zimene zapangidwa ndi matenda amenewo. Komanso alimiyo sangavute kudzula chifukwa ndi azidziwa kuti mbewu imene angazale yabwino ilipo kale. Ife sitingapite kumakalimbikitsa zulani pamene kukatenga mbewu yabwino yoti tiyapase tilime. Komano ndi kubwera kwa CDF community ina iliyonse constituency ina iliyonse itati yayikako chidwi ndikuti tikhala ndi manazale kumene tizipanga mbewu yabwino yopanda matenda imene tisanayabe kukayigawa alimitiza auza kuti adzule mbewu zonse zimene zagwidwa ndi matenda amene azanthochi. Mwa ichi ulimi wa nthochinso utha kulimbikitsidwa. Malingana ndi adindo komanso alimi a nthochi ku Thyolo kuonjezera kwa ndalama za thumba la CDF kufika pa 5 biliyoni kwacha kubwezeretsanso mchimake ulimi
malonda a nthochi komanso anthu ambiri adzapezanso mwayi wa ntchito kudzera mu ulimiwu. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano.